Ko tā tātou manu tōrangapū i te rā nei, ko Cushla Te Ngaere Manuel o Reipa, anei e hono mai nei ki tā tātou wānanga i te Whare Pāremata. Taku tuahine whakahirahira Cush, e mihi ana ki a koe, nau mai. E hoa, tēnā koe Scotty. Ko tā te kāwanatanga ki a Hākinakina Aotearoa e hoa, hei tīmatanga mā tāua, arā kia ūkuia ngā tūtohinga mō ngā irawhiti ki roto i ngā hākinakina o tēnei whenua. Ō whakaaro ki tēnei whakatau, he aha hoki ngā, ngā riporipotanga o tēnei whakatau? Anō nei e hoa, te, te maumau taima me te whakaiti tangata o tēnei kāwanatanga. Ki au nei, ā, ki tō mātou pāti a Reipa hoki, me waiho mā ngā um, kamupene tākaro, arā sports organisations, e whakawā, e whakarite me pēhea ngā ture mō tā rātou ake tākaro. Hei te mutunga o te rā, Scotty, ko te tino hua ka puta i te tākaro, ko te whakakotahi i te iwi, nē, social cohesion. Engari i raro i tēnei, kei te whakaiti i te tangata, hei te mutunga o te rā, he tangata tonu te hunga takatāpui. E hoa, ā, i te rā nei anō hoki ka puta te whakatau i tēnei kāwanatanga nei e kī ana kei te rāhuitia e rātou te hoatu tākiri kākā, goodies me kī, ā, i ngā wāhi e tata ana ki ngā wāhi pōti, kei te rāhui hoki rātou i te āheitanga o ngā mauhere ki te pōti. He aha te tū a Reipa ki roto i ēnei momo whakahau? Kāre he, he paku aha ki a mātou te, te tuku koha. Engari kei te mōhio au ko ētahi o ngā um, kamupene pērā i ngā, ngā rūnanga e pīrangi ana kia pōti wā rātou iwi hapū, ka hoatu ētahi kai pea. Engari, ki tua atu i, i tērā, ko te tino māharahara ki a mātou, ko te, uh, kāre e taea te tangata te uru ki te pōti i te rā tonu nei. I raro i tērā ture, atu i te 100,000 ngā tāngata ka whakakorengia. He tino raru tērā. He aha te take o tēnei ture, Scotty? Tērā pea kei te mataku tēnei kāwanatanga nā te mea kei te mōhio rātou kāre te hunga e aro atu ki a rātou. Kāre kore, rongo ana tāua i te, i te wairua o te hōhā haere i waenganui i te marea o tēnei whenua. Mena hīkoi ana koe i ngā huarahi o te motu, ka rongo, ka rongo i tērā wairua. E hoa, kua, kua tino piki hoki te kāinga koretanga i raro i tēnei kāwanatanga. He aha koia ngā hapa o tēnei kāwanatanga nei ki ō whakaaro, anei kua tino piki nei te kāinga koretanga? I te Tūrei, Scotty, i tae atu au ki Ahuriri, ki tētahi whare āhuru, ā, ko Āhuru Mōwai te ingoa. Ko taua whare, he moemoeā kua puta ki te ao mārama i te mahi tahi a ngā kamupene me ngā whānau o taua rohe. Hoi anō rā, He aha ngā mahi o tēnei kāwanatanga? I raro i a rātou, kua panaia ngā whānau ki waho i ngā whare ohotata, arā, emergency housing, kua panaia rātou ki waho i ngā mōtēra, kei te moe ngā whānau i roto i ō rātou waka, i roto i tēneti, i runga i ngā tiriti hoki. Kei te puta mai ngā kōrero i ngā waha o te kāwanatanga, engari kei te kite koe, Kāre rātou e mahi ana ki te tautoko i ngā whānau e noho ana i roto i te kore me te rawakore. Hei whakatepe ake te tuahine mōhio nau ki a koutou o te Whare Pāremata, puku mahi pō te ao, ao te pō, nō reira, he aha ngā kaupapa nui kei mua i a koe i tēnei wiki? Hei āpōpō Scotty ka hoki atu au ki te wā kāinga, kua tata ki te ono wiki kāre au i tae ki tōku ake kāinga. So hei āpōpō ka tangi au ki tētahi o te wā kāinga. Hei te Hātarei ka haere au ki te tautoko i te rōpū kapa haka o Matakāwa e whakarite ana mō te Tamararo, ki te whakaako ki a rātou tētahi o ngā haka taparahi o te wā kāinga. Ā, i muri i tērā ka tae atu au ki te Whiringa toa, whutupōro nāti o ngā wāhine, arā a Hamoterangi. E hoa, tānga manawa, tānga wairua mōu te hoki atu ki waenganui i ō rahi o roto o Te Tai Rāwhiti. Ka mihi ki a koe, Kusha, i ēnei kōrero katoa. Rawe e hoa, rawe te whakarongo ki a koe. E mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora Scotty.